Lari-lari se kirisiah apak. Patah kirisiah awak ko. Ndak banyak bana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ko niaik elok ka apak nan di sampiang, ah? Iyo lai ado pambukak lowongan karajo kini kah? Iyo lai ado. Tapi jadi osles lah, amuah lah pandai. Osles tu apo, Pak? Osles, ndak, awak yo kurang tahu lah. Les. Yo. Iko tarompa kok babao. Eh, sorry yo, Pak. Ndak amuah sembarang masuak se. Siko latak yo, Pak. Bako ilang tarompa awak ko, Pak? Eh, dak, di siko ado apo? CCTV yo, Pak? Yo. Alah. Jadi, ko surek e, Pak. Apo perlengkapan e, Pak? KTP. Nah. Wah. Itu aia. Dek minum dek Bapak nah. Mambuak-buak apak kalau kamu. Ndak, awak ndak ado minum aia tu. Iko? Nah, iko surek lamaran kerja. Jadi, hosles non apo, Pak? Hosles non pembawa awak karajo. Pembawa awak karajo. Yo. Itu tu apo hosles? Jadi, bapo caro e, cubolah apak contoh nan agak saketek, bapo nan hosles non. Nah, ba caronyo, Pak? Nah, caro e model iko, latakan HP siko dulu ah, tu. Ah, itu, ah, itu ah. Beli satu dapat tiga, beli satu 15.000. Weh, tu murahnyo tu, Pak. Kito cubo. Awak tangan. Eh, iyo dak sadapek doh, Pak, eh. Duduak di mano ko, Pak, lah lucu-lucu. Mancaliak ka kamera, Pak. Iyo. Ha, entah apak lah kok, kok idak. Eh, lupo awak nah. Ha, jadi beli satu dapat tiga, Pak. Iyo. Kalau beli satu aja 15.000. Iya. Begitu ya, Pak, ya? Ha. Kita cubo. Beli satu dapat tiga. Kalau satu 15.000 begitu? Iyo. Jatuh alatnya, Pak. Alah. Payah ngapak, eh. Lari-lari se kirisiah apak. Patah kirisiah awak ko. Ndak banyak bana. Nah, yo, betu pandai tu, Pak, ah. Kalau karajo yang lain apo, Pak? Karajo yang lain ado lo manggaleh baju ko, ah, ndak pandai. Pak, tunjukin lah dulu. Ah, model itu ah. Beli baju saya. Ndak pandai apak dah, ke? Galeh baju yo induak-induak. Dek baju padusi. Ado cubo. Iyo, dak pandai doh, Pak. Mun laki-laki yang buah se nan pandainyo, ha. Ha? Banyak. Jaket ado lah. Yang karajo, eh. Cubo lah cubo. Dak pandai doh, Pak. Cubolah contohan sakali, Pak. Ah, itu caro, eh. Belum paham lah doh, Pak. Ko ado baju, beli cuma kurang 100.000. Cubolah pakai. Rancak dipakai, Pak. Anak gadih. Eh, ya, apak lagi. Ndak nang ka iyo dah apak bantu tu. Cubolah cubo. Cubolah cubo. Oh iyo, dak bisa awak nggaleh baju doh, Pak. Dak nio awak doh, Pak. Awak sekadar betu-betu se nan ka pandai ko, Pak. Awak pi, awak tingga di kadai. Tu awak mancari ka urang karajo untuak les. Tu kok cubo. Dak pandai doh, Pak. Iyo, dak ka bisa ko, Pak. Apak se lah. Ha. Ini baju perempuan, dapat celana, harga 99.000. Ini ada apa, Pak? Ngapain Bapak di situ? Kok ado etek malam karajo. Tu eteknya ngapa? Bapak ngapa di situ duduknya? Katanya itu indak sama. Aku minta lamar kerja, katanya dia yang bosnya, Bu. Wah, etek lah diloge dek apak tu. Tapi apak tu mancari karajo lo ka siko, ko ngabek kato baru masuak, ah, nah. Kocak lah inyo ko, Bu. Eh, bapo apak ko, Pak Duton letek ko. Iyolah, awak tarimo se nyo, kecek lah. Tidak pandai. Kata awak pulang. Malek kelamaan kerja, Pak. 哎呦我的妈！